Tabatin un kompania na Kòrsou tabata buskando mekánikonan di avion, dus a sali vakaturanan. Esei ta Antilles Aerospace, un kompania ku ta na Kòrsou, dus e su base ta na Kòrsou. Anto ja, e tin dos vakatura habrí i m'a solisitá. Dus dor ku mi e temporada ei mi tabata tin e lisensia di Aruba pa Kòrsou, pero lokual ku Antilles Aerospace tabata operando ku tabata avion amerikano. Dus dor esei mi tin ku bai Merka pa un par di luna, ongeveer 7 luna asina, pa mi por a pasa mi lisensia amerikano, ku ta e FAA, Federal Aviation Authorities. Dan tin e matríkula ku ta novèmber, tur avion manera American Airlines, United i Delta ta kai bou di esakinan. I ja, mi tin ku bai saka e lisensia pa mi por operá e avion ku ta kai bou di e outoridat amerikano. Dus esei a dura mi ongeveer un 3 pa 4 luna di teoria, anto praktijk tambe den hangar ku eseinan. Anto test bo, ku tur eseinan pa nan por, pa bo por traha riba, pa nan por release bo laga nos bisa asina, ku bo traha, bo firma nan avion. Anto bo mes sa tempu di 9/11 a bini den e kos a bira bastante moeilijk pa hendenan ku ta djafó bin Merka bin haña lisensia. Nan ta hasi un onderzoek, nan ta puntra bo tambe di kon bo ke saka e lisensia amerikano eigenlijk. Anto ora bo tin ku splika nan, ja, bo tin kompania ku ta operá avion amerikano, eseinan i tur eseinan. Pues e tabata un tiki bastante difísil pa mi por a saka e lisensia amerikano, pero nan ta hopi streng tambe, nan ta hopi strict riba nan rules and regulation, dus bo mester sa eseinan na punto ke men, ja, e tabata algu difísil, pero no imposibel. Dus m'a logra esei den 7 luna ongeveer. M'a haña mi lisensia, anto esei m'a bin bèk Kòrsou. Nos a kuminsá traha na Kòrsou i Boneiru. Mi tabata switch den e islanan. Ke men ratu ratu mi ta bai traha na Kòrsou, ratu ratu na Boneiru. Semper un hende tin su pashon i tin su meta i tin su plannan. Hopi biaha ta bisa ku ora ku bo haña bo opstákulonan den bida, ku ta hasi e por ta e plan, e doelstelling ku bo ke bereik un tiki moeilijk, pero nan ta bisa semper no give up. Manera ku ami ta un hende ku ora ku mi pone algu mi dilanti, mi ta bai 100% p'e, aunke por ta e por dura un tiki òf tin opstákulonan ku ta stroba bo, pero mi ta den mi mes, mi ta sigur ku mi ta logr'é. Dus semper mi ta pone esei komo e meta prinsipal. Dus manera ku bo a kaba di puntra mi hoy, kiko a buta mi keda den dje, e ta algu ku mi gusta, esei ta mi pashon. Dus bo no ta laga esei bai fásil. Klaro, klaro ku bo ta haña bo ku tin bia bo tin e ku bo tin ku kambia di direkshon por ta, pero nan ta bisa bo ta kambia di direkshon, pero tòg bo ta keda focus riba bo doelstelling. Dus pa bo bin bèk kaminda ku loke bo ta sinti bo bon. Paso si bo traha un kaminda ku bo ta sinti bo bon, nan ta bisa ta manera un hobby ta un tin ku traha. Dus ja, esei ta algu ku hopi hopi bia bo tin ku keda ku e focus riba dje. Diploma mi tin bastante, hopi hopi avionnan, tur eseinan bo tin mester un diploma pa nan. Dus un manera nos ta kaba di papia hoy, un type rating, pero diploma di license nan mes, mi tin esun di Kòrsou, mi tin esun di Aruba i mi tin esun merikano ku mi a kaba di papia over dje awor i awor aki aktualmente mi a kaba di hasi esun europeo, ku ya e ta enkele ta un di esunnan di mas altu na mundu kompleto. Awor aki tur kos ta bai na mundu, tur kos ta switch bezig ta switch over riba europeo. Dus e lisensia aki ta un di esunnan di mas grandi ku m'a logra awor aki te ainda. Dus ku esaki bo por traha riba avionnan un tiki mas grandi. Dus laga nos kue un voorbeeld di e Boeing, bo tin e Boeing 737 i bo tin e Boeing 777, ta algu mas grandi. Bo tin e Boeing 787 tambe, ku tambe ta algu un di avionnan ku ta pasahero ku ta mas grandi awor aki aktualmente ku tin. Dus mesora nan ta kontakt bo i mi mes a haña hopi hopi oferta lastunan aki di. Kompanianan grandi, manera, ya, kompanianan hasta na Dubai, nan ta kontaktá bo, bisa bo ta interesá, bo ke bin traha. Pero hopi bia tambe e parti, hopi hende ta pensa ku, "Ei, bo ta gana hopi sèn, di kon bo ta bai traha banda nan?" Mi ta bisa nan, tin bia un sèn ta tur kos. Bo mester sa tambe unda bo ta sinti bo bon, unda bo ta biba bon, unda bo tin bo hendenan, ya, bo yu, bo kasá, tur eseinan, bo famia. Anto tin bia pa bo skohe pa bo bai te aya banda nan, un tiki, tiki challenging. Dus ja.